kasih info. Vinia bakal live stream Among Us lagi sama Gelsi. Kalau kalian tahu Gelsi itu yang ini, dia burung phoenix ya tuh, burung phoenix, cewek burung phoenix. Nah itu dia tuh ya, teman aku, bebek aku gitu. Dia Wait a minute, dia bebek aku. Aja. Nah maksudnya dia bebek aku gitu kan. What the fuck? Aku mabar sama dia, sama yang lain juga sih, mabarnya sama yang lain juga. Sama yang lain juga sih. Oke.